Je vais vous présenter la solution buccale et nasale Silence Gros Ronfleur. La synergie de la solution buccale et de la solution nasale va permettre d'éradiquer totalement les ronflements chez le gros ronfleur. La solution buccale est à pulvériser dans la cavité buccale. Elle va lubrifier les tissus de la gorge et va ainsi éviter les bruits qui causent le bruit du ronflement. La solution nasale va améliorer la qualité du passage de l'air par son action décongestionnante et anti-inflammatoire au niveau local. L'utilisation est très simple. Utilisez successivement d'abord la solution nasale, agitez bien le flacon puis pulvérisez une fois dans chaque narine et mettez la tête en arrière pour laisser le liquide glisser vers les tissus. Ensuite, appliquez la pulvérisation buccale, agitez bien, faites une première pulvérisation, déglutissez, au bout de quelques secondes, faites une deuxième pulvérisation et avalez votre salive à nouveau. Les 2 flacons suffisent pour 1 mois d'utilisation. Mesdames, faites de beaux rêves.